Балезино ёросысь Ушур школаысь пиналъёс нош васько ошмес доры. Дышетӥсь Надежда Перевозчикова удмурт кылъя урокын соослы эскерон уж дасяз. Туннэ асьмеос, нылпиос, татчы лыктӥмы куное нош ик ошмесмы доры. Пиналъёс ас синмынзы учкыса, адӟыса быдэсто дышетӥсьсылэсь сётэм ужзэ. Та ошмесэз Надежда Ивановна ачиз усьтӥз, солэн азьвыл синмыз тыметэ кылем. Ачиз ик ним сётӥз «Ӟечбур». Табере татын шаертодонъя, удмурт кылъя, литературая урокъёс ӵемысь ортчыло. Тыныд шедиз? Пилем. Пилем. Пеймыт пилем. Так. А туннэ? Туннэ учкы, учкы, туннэ пилеммы кыӵе? Дышетон программае выль стандартъёс пыӵамен Ушур школаын куинетӥ арзэ пӧртэм проектъёс бордын ужало, соос ваньзы удмуртлыкен герӟаськемын. Тани витетӥ классын милям пыртэмын краеведение кружок, со ӝыны ар мынӥз, и таяз пал аре мынэ ни драмкружок. Но со сяна пиналъёс пӧртэм проектной ужъёс лэсьто, пӧртэм мероприятиосы пырисько. Дарья Князева нырысетӥ проектсэ Быдӟым ожысь ветеранъёслы сӥзиз. Кылбуръёсты утчаз, эскериз. Ёрос ужрадэ пыриськиз, но вормыны ӧз пӧрмы. Озьы ке но, нырысетӥ вамышъёсыз мылкыдзэ ӝутӥзы гинэ. Мылкыды ӝутскиз, мукетсэ лэсьтыны потӥз. Тани та арын лэсьтӥ шудонъёс сярысь, ветлӥ мон соин, мадьки. Яратоно куклае сярысь мадьки, кукламе но нуллӥ, со мынам зӧк. 34 сантиметров. Пичи пинал кадь сое, ваньзы сое ӟыгыръязы. Мынам сыӵе цель ӧй басьтыны кыӵе ке, мед пинал ачиз бугырскоз потэ. Конечно, можно вал сётыны дасьсэ и кызьы ке но, может быть, но мынам сыӵе цель ӧй вал. Надежда Перевозчикова выллем ужзэс ӟеч тодӥсь, удмуртлык понна сюлмаськись дышетӥсьёс кулэ луозы Балезино каргуртысь вань ньыль школаосын. Отын выль дышетскон арысен удмурт кылъя предмет пыртэмын луоз. Сыӵе воштӥськонъёс чакламын анай-атайёс пӧлын юалляськон ортчытэм бере. Кызьы соос малпало, школаын дышетонзы мылкыдзы вань-а удмурт кылэз или ӧвӧл-а. Сюлэсь трос мумы-бубыос шуизы, дышетыны, пе, ми дась. То есть туж шумпотон мылкыд, со социальный заказ ведь, со озьы сое валаны кулэ. Балезино посёлокысь ньыляз ик школаосын удмурт кылэз дышетыны кутскон понна ваньмыз вань: мылкыд, учебникъёс, дышетон пособиос. Нош дышетӥсьёс лыктозы, оско ёрос кивалтэтын. Светлана Добрякова, Руслан Нурехметов, «Мынам Удмуртие» телеканал.